Horas ma di hita saluhutna. Andorang so marsaor hita dohot hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita di partangiangan di bagasan tingki on, tarsurat do di Jesaya 66 ayat 10 sahat tu 14. Hujaha ma jo hata ni turpuk i di tongatonganta, laos tapatiuhut ma di bagasan rohanta be. Songon on ma didok: Marlas ni roha ma hamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana, sude hamu ale angka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu ma rap dohot ibana sude hamu ale angka na marsak roha mida ibana na sela on. Asa manusu hamu, jala mahapan sian bagot ni angka apulapulna i. Asa marsobur hamu, jala marsabam ni roha sian hinagodang ni hamuliaonna i. Ai songon on do hata ni Jahowa: Ida ma, Ahu patongonhon tu ibana hadameon, songon batang aek godangna, jala songon sunge na sirnip hamuliaon ni angka bangso parbegu, asa manusu hamu, ingkon abingabingonna hamu, jala didengdidengonna hamu di ampoanna. Songon baoa na niapul ni inana, songon i do Ahu mangapuli hamu. Tongon tahe di bagasan Jerusalem do hamu tarapul sogot. Jala ia dung diida hamu songon i, gabe las ma rohamuna, jala martumbur holiholimuna songon ingkau rata. Gabe patar tartanda tangan ni Jahowa tu angka naposona, jala rimasna tu angka musuna. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, di sada tingki mangaranto ma sada dolidoli tu Jakarta, laho mangalului parkarejoan, anggiat dumenggan masa depanna. Alai di tongatonga ni perjuanganna, masa ma kegagalan. Bangkrut usahana, kesehatanna pe terganggu. Mulai ma ibana kehilangan arah, jala merasa ngoluna nunga hancur. Dung i taringot ma ibana tu inongna di huta. Martelepon ma ibana. Laos dipaboa ma sangkapna naeng mulak tu huta. Dung dapot tingkina, sahat ma ibana di hutana. Pintor dibereng ibana ma dompak jabuna. Hape nunga disi inongna i paimahon harorona. Dung i pintor dihaol inongna i ma ibana. Dium ma, huhut manetek iluna ala sihol ni rohana. Jala di jabu i nunga diparade inongna i sipanganon dohot angka perlengkapan sipangkeon ni anakkonna i. Marnida penyambutan i, sumuang ma muse dame dohot las ni roha ni anakkonna i. Rumah yang dulu ditinggalkan, kini menjadi tempat pemulihan dirinya. Gombaran na songon i ma tong na taida di turpuk on. Dipatongon Debata do angka denggan basana maradophon angka na porsea na ro mandapothon Debata. Gabe sumuang ma muse dame dohot las ni rohana. Dongan sahaporseaon, dung dibolus bangso Israel i najolo, angka na hansit uju na tarbuang i di Babel. Jala huta Jerusalem, huta kebanggaan nasida, nunga sega manang hancur. Tontu sudena i gabe mambahen nasida mandele jala patah semangat. Alai di turpuk on, dipabotohon do bagabaga ni Debata na laho paubahon keadaan i. Sude arsak, iluilu, nang parsorion ni bangso i najolo nunga marujung be. Jala dapot ma tingkina paubaon ni Debata keadaan i gabe las ni roha. Dijou ma nasida asa marlas ni roha rap dohot Jerusalem. Sude angka na marsak roha mida ibana na selaon. Boasa dijou marlas ni roha? Ala paulion ni Debata ma Jerusalem naung sanga sega i, gabe mual ni pasupasu dohot las ni roha. Didok di turpuk on, songon on do hata ni Jahowa: Ahu patongonhon tu ibana hadameon, songon batang aek godangna, jala sunge na sirnip hamuliaon ni angka bangso parbegu, asa manusu hamu, ingkon abingabingonna hamu, jala didengdidengonna hamu di ampoanna. Dung i songon baoa na niapul ni inana, songon i do Ahu mangapuli hamu. I ma nangkin na di ayat 12 dohot ayat 13 i. Lapatanna, huta Jerusalem naung sanga sega i, na soada sihirimon hian be, paulion ni Debata ma gabe huta na mangalehon angka las ni roha di pangisina. Patongonon ni Debata ma pasupasuna songon doras ni batang aek dohot songon sunge na sirnip. Artina, ndang marnasuda pasupasu i. Sai mabaor pola mangalantap. Bahkan pola do digombarhon di turpuk on holong dohot asi ni roha ni Debata na gok pasupasu i tu holong ni sahalak ina maradophon anakkonna. Disarihon inana do sipanganon ni anakkonna, diabing jala dididengdideng di ampoanna, huhut diapuli manang dihibur. Artina, songon i ma holong dohot asi ni roha ni Debata. Bahkan lobi sian i tahe, laho mangapuli angka na marsak roha jala mamasumasu angka na porsea i. Gabe sumuang ma las ni rohana, jala martumbur holiholina songon ingkau rata. Manang di bahasa Indonesia didok akan seperti rumput muda yang tumbuh dengan lebat. Artina, ndada holan di ruhut partondion pemulihan i, alai dohot do nang di ruhut pardagingon, mangkilalahon pasupasu na sian Debata. Angka holiholi na so margogo hian, manang pamatang na gale hian, termasuk semangat naung patah, gabe hisar jala margogo ala pemulihan na pinamasa ni Debata. Dongan sahaporseaon, suang songon bangso Israel i najolo na mangadopi gok hasusaan, na mangadopi gok parungkilon ni ngolu, arsak manang sitaonon. Nang hita pe, taadopi do ragam ni angka hasusaan ni ngolu, na sipata boi mambaen madabu tu pandelean manang keputusasaan. Alai marhite turpuk on, dibagabagahon do tu hita holong dohot asi ni roha ni Debata, na tuk paubahon jala paulihon ngolunta sian arsak ni roha gabe tu las ni roha. Dipatongon do hadameon nang angka pasupasuna na so marnasuda i. Jala lobi sian holong ni sada ina maradophon ianakkonna do holong ni roha ni Tuhan i di angka na ro mandapothon Tuhan i. Tuhan sanggup mengubah kehancuran menjadi sukacita, mengubah penderitaan menjadi damai, dan mengubah hidup lama menjadi ciptaan baru, manang gabe tinompa na imbaru. Songon i ma pambahen ni Tuhan i. Tabayangkon ma sada taman naung gersang ala ni musim kemarau. Ndang adong be bunga manang suansuanan na boi tubu. Alai holan ro udan pigapiga hali, mulai ma martubuan angka boni na adong disi. Taman naung gersang gabe mulak rata ma muse idaon, ala nunga tubu angka bunga manang suansuanan. Suang songon i ma nang ngolunta i. Naung terasa gersang hian, muba ma gabe na tinompa na imbaru, molo mangula holong dohot asi ni roha ni Tuhan i di ngolunta. Hehe ma las ni rohanta. Hehe dame nang panghirimon di bagasan ngolunta. Ala ni i, sai ro ma hita tu Tuhan i. Songon cerita ni dolidoli pangaranto nangkin. Dung mulak jala pajumpang ibana dohot inongna i, gabe sumuang ma dame nang las ni rohana. Hita pe, gabe taruli las ni roha do ngolunta. Taruli dame, taruli apulapul nang angka pasupasu, molo sai ro hita mandapothon Tuhan i. Marhite angka tangiangta, marhite parsaoranta dohot Tuhan i, nang marhite na mangulahon hata ni Tuhan i. I ma dalanta mandapothon Tuhan i. Tuhanta Jesus pe dibagabagahon do mangalehon las ni roha dohot hasonangan tu angka na ro mandapothon Tuhan i. Didok do, ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan di hataM naung mamangkulingi hami. Ingkon Ho do tutu dapothononnami, asa taruli las ni roha ngolunami, taruli dame, taruli apulapul nang pasupasu. Antong paurathon ma hataMi tu ganup rohanami be. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen.